Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin uya ang bareta sa oras na ini. Ibinagsak na dakol na uran na nagpabaha sa siyudad ng Naga, mapapakinabangan subuot kang Metro Naga Water District. Alagad bako tulos ngunyan. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nakalihis na pagbabaha sa siyudad kang Naga, Darakan Tropical Depression amang dakol ang nagreklamo alagad para sa Metropolitan Naga Water District. Igwa ining marhay na dadarahon sa saindang operasyon. 90% kan siyudad kang Naga, orog na si mga yaon sa hababang lugar ang pinagbaha matapos ang pag-agi kan Tropical Depression amang kan nakalis sa simana. Ang tubig uran na sinabayan kan high tide ang mas nagpalala kang sitwasyon. Alagad bako gabos negatibo ang epekto kan pagbabahang nangyari sa siyudad kang Naga. Imbes makakatabang ini sa tubig na natitipon sa irarom kang daga, na iyon ang pinaghihigop ka mga pumping station kang MNWD. Susug Kimisel Florencio Mongoso Jr., Acting General Manager kang Metro Naga Water District. Dahil man tulos-tulos mapapakinabangan ini asin mahalat pa ning haros 4 na bulan bago magtundag sa daga ang tubig uran. Unfortunately, ini po dahil taman mamamati tulos-tulos. By works of nature, it will take about 4 to 6 months bago po yan makalaog sa aquifer. Kung baga sa purification process, kung nahihiling po nindo baga itong mga sa TikTok, sa Facebook, na napuon niya sa daga, maduman sa gapo, maduman sa klabitas, maduman sa baybay, maduman sa charcoal, saka po yan malaog. Kumbaga, by work of nature, may purification process man siya bago siya nasasara pasiring duman sa source na igwa kita. Alagad ang tubig uran na ibinagsak na dapat 100% masarumsum sa daga, ang 59% sana ang napapakinabangan. Inihulit kadaklan sa mga dating umahan o bakanting lote ang nasemento na. Because of development, serimentado na ang sa tuyang mga kadagaan, by average po, 59% lang ang babalik sa system, kumbaga. Kasi easy taman, ang drainages po, may one direction lang yan. Pasiring yan sa salog, gabus. So si very nature na simentado si dating nakaka-absorb directly going to the aquifer, na-eliminate na ito. Mientras tanto, ang pagkulang-kulang sa tubig inomon ang problema na subot sa bilog na kinaban, kung kaya ang gobyerno nasyonal ang nagsugo naman na pag-andaman ang nasabing problema. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, suspek sa panghaabo ng 17 pambulang na manok sa Sarong Farm sa Barangay Carolina, Siyudad ng Naga, padagos na pinagahanap kang Naga City Police Office. Aramon taman ng kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Padagos pangunya na pig-imbestigaran ka Naga City Police Office ang pagkakabistuhan kan mga personang imbelto sa nangyaring panhabon kana nasa 17 pambulang na manok sa Sarong Farm sa Barangay Carolina sa siyudad ni Naga kasud mang magahon. Sigun kay Police Major Antonio Per, kabilugan na 201,000 pesos ang nagkantidad ka na mga manok ang nalalay ka na mga parhabon sa nasabing lugar matapos na mapagaraman ka na may sadiri kanina si Jaime Milla ang sarong retired public official na nawawara na ang nasabing mga manok. Sa ngunyan, padagos ang samuyang koordinasyon, nag-coordinate kami sa Kamsur PPO, sa paagi kang Kamsur PPO para i-disseminate sa mga istasyon na baka kung may mga manok na pinabakal. Kaya pinapot may pangani si Kuyan, pinapot may pangani si saro-saro may duman sa caretaker kung anong klaseng mga manok ang nawara para may halimbawa may igwang na intercept na manok na pinapabakal sa ibang mga munisipyo kang Camarines Sur. Pwede ming i-compare si mga Kuyan, si hitsura kan mga manok. Posibleng dakola na personal may kagibukan ang panhabon na kanasabing nga mga manok basta duman sa inisyal na investigasyon ka na Philippine National Police asin hasta sa ngunyan ongoing pa ang paglapag sa mga may kagibuka ini. Sa estimatal, sobra saro tada ito kakayahon kang sarong katao, maski nga duwang katao siguro masakitan ito sa araw katong bilang ning mga manok, da ito kakayahon. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang bareta,
Pinag-oobserbaran pa sa Bicol Medical Center ang biktimang si Marlon Blanca Iserva, 29 anyos, kan Zone 2 sa Grada Familia, Minalaba, Camarines Sur, matapos tamaan nin kikilat mientras nayaon sa tahaw kan umakan suod mang hapon. Susog kay Police Captain Israel Banaag, Deputy Chief of Police kan Minalabak Police Station. Ang kaibanan kang biktima na si Adrian Fornelos ang nakagilid tulos kang magbulos ang makusog na oran na sinabayanin kikilat kung kaya dae na irido. Base sa istorya kan si nakasalbar, sinendoa kay banan ng biktimang si Marlon Blancang ini. Sina nasa uma. Then biglang uminura ning makusog, nagkidlat. Alaga ining saro ining nabuhay ay ning tinamaan ng kidlat, nagilid. Nawalat ining si Marlon. Yun si Marlon ang nakidlatan na nasa tao kang uma. Then agad man si Marlon ning nagagad ng assistance ay ning si ang kaibanan niya gidara sa health center si Marlon, then pigkuha dinara na sa ospital. Asin yan ang mga bareta sa oras na ini. Padago sa nang mag-antabay sa GNN TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pag-antabay. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.